Дзауы поселочы уагъд ӕрцыд адӕмон зарджыты ӕмӕ кӕфтыты концерт, кӕцы сси 2025 азы сфӕлдыстадон архайды хатдзӕг. Фӕлӕ дӕр ацы диссаджы мадзалӕн йӕ сӕйраг нысан уыд адӕмы зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кӕнын ӕмӕ сӕ ирд хъуыдытыл бафтауын. Концертмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм, сӕ нымӕцы районы администрацийы минӕвӕрттӕ, парламенты депутаттӕ. Концерты хӕсгонд ӕрцыдысты адӕмон зарды ӕмӕ кафты номыртӕ, кӕцытӕ дзурӕг сты ирон культурӕйы хъӕзныг бынтыл. Хайад дзы райстой Дзауы районы раззагондӕр сфӕлдыстадон коллективтӕ. Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Хуыгаты Геннадий къухдариуӕгадӕй вокалон къорд Нартӕ сыххӕст кодта йӕ репертуарӕй хуыздӕр зарджытӕ. Сценӕмӕкӕсджытӕн фадат уыд сӕ уарзон зарджытӕй ӕхцондзинад райсынӕн. Сценӕмӕкӕсджытӕн ӕвдыст ӕрцыдысты номыртӕ алыхуызон жанртӕ ӕмӕ стъилтӕ, лириконӕй суанг адӕмон хъайтарты фӕдыл зарджыты онг дӕр. Алкӕцы номыр дӕр у музыкӕйы ӕвзагыл радзургӕ чысыл истори. Кафты аивад концерты равдыста коллектив «Фидӕн», кӕцыйӕн къухдариуӕгад кӕны Санахъоты Агуындӕ. Концерты ма хайад райста Тедеты Кристинӕ къухдариуӕгадӕй Дзауы районы сфӕлдыстады хӕдзары кафджыты къорд дӕр. Ходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Концертӕй стыр ӕхцондзинад райстой куыд артисттӕ сӕхӕдӕг, афтӕ уазджытӕ дӕр. Сегодня от имени администрации района поблагодарить коллектив «Нарта», а еще больше поблагодарить Газаеву Фатиму Руслановну, руководителя Фатаевского дома культуры. Еще больше благодарность хочу выразить детям. Спасибо огромное их руководителям за то, что их так готовят. Артисттӕн сарӕхтдзинады тыххӕй бузныг загъта депутат Харебаты Ибрагим. Кӕд уӕззау рӕстӕг у, уӕззау дуг у, уӕддӕр абон нӕ районы сӕрджыты зӕрдӕтӕ, нӕ уазджыты зӕрдӕтӕ сӕ зӕрдӕмӕ сӕ кафтӕй чи бахъӕлдзӕг кодта, барухс кодта, уыдонӕн мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын. Мӕн абон срӕсугъд кӕстӕрты архайд федтам, уыдонӕн сӕ ахуыргӕнджытимӕ иумӕ, Санахъоты Агуындӕ, Телеты Кристинӕимӕ. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй абон куыд рӕсугъд сты, куыд аив сты, сӕ сомбон ноджы рӕсугъддӕр мӕ аивдӕр суы, мӕ сын стыр ӕнтыстытӕ суы, аивады хаххыл нӕ фӕлӕ сӕрды мидӕг дӕр. Ӕвзӕр фӕцӕра кӕнӕт стыр Хуыцау. Мадзалы нысан у, цӕмӕй ахъаз кӕна национ ӕмбарынад фидардӕр ӕмӕ ирон культурӕ популярон кӕнынӕн, афтӕ ма уӕрӕх аудитори ирон культурӕйы хъӕзныг бынтимӕ зонгӕ кӕнынӕн. Хохӕн рӕсугъд кӕстӕртӕ кӕми сы, уым олыхотдӕр сордыджын, сорд кӕми уым нӕу ивгъуыдӕн нӕй гӕнӕн, ӕмӕ размӕ сыссӕуой хосы кӕстӕртӕ сӕ къухдариугӕнджытимӕ. Хӕу созӕгъӕд. Артисттӕ сӕхӕдӕг дӕр загътой бузныджы ныхӕстӕ, сӕ аивадӕн сын афтӕ стыр аргъ кӕй кӕнынц, уый фӕдыл. Бузныг зӕгъын, мӕнӕ районы хицауад амысты стыр бузныг сын. Бузныг мӕнӕ нӕ депутаттӕн. Мӕнӕ ӕнӕраджы Ибрагим Хареботы иннӕ депутат Эмбол Вито сухарботӕй инол зӕгъгӕ, болавор нын куыдтой, цӕмӕй нӕ хъуыддаг нӕ хабар розмосауа, къолюн-къолын болавор куыдтой, цыдӕриддӕрӕй хъӕуы мӕнӕ зогъмӕ микрофонтӕн дӕр. Ӕмӕ уын стыр бузныг сымахӕн дӕр. Стыр бузныг уын иуылдӕр, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, кӕй нын саккаг кодтат абон ӕрбацӕуын бакӕсын нӕ мадзалмӕ. Ӕмӕ нын кӕй саргъ кодтат нӕ фыдӕбонӕн, уый тыххӕй уын стыр бузныг. Хицауадӕн уын зӕгъын стыр бузныг, нӕ депутаттӕн зӕгъын стыр бузныг, нӕ уазджытӕн дӕр зӕгъын стыр бузныг. Концерт рауад цымыдисон, сценӕмӕкӕсӕг райста сӕ ирд эмоцитӕм ӕнхъӕлмӕ каст уыдон, ӕмӕ нӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн радон музыкалон бӕрӕгбонмӕ. Четкъоты Регина, Джиоты Оксана, Коцты Рауль, Рсойты Заремӕ информацион рауагъд абон.